Seorang ayah pemirsa kehilangan nyawa hanya karena ia mendengkur saat tidur. Ironisnya pelaku pembunuhan ini adalah anak kandungnya sendiri. Pelaku merasa ketenangannya terganggu mendengar gaduh dengkuran ayahnya yang sudah rentah. Warga Sukamakmur, Bekasi, Jawa Barat Sabtu kemarin dihebohkan dengan tewasnya Juminta. Pria yang dikenal sebagai penghulu ini tewas dengan luka memar, bekas hantaman benda tumpul di sekujur tubuhnya. Awalnya ia ditemukan sang istri yang pagi hari menghantarkan minuman kopi. Istri korban Juminta terus menangis tak kuasa menahan kepedihan, suaminya tewas mengenaskan di rumah sendiri. Tim identifikasi Polres Metro Bekasi yang datang ke lokasi menemukan luka pada bagian wajah, leher hingga lengan. Petugas kepolisian Resort Metro Bekasi mengamankan anak korban yang mengaku tega menghabisi nyawa ayahnya karena suara dengkuran saat tidur. Pelaku yang memiliki 2 anak ini sehari-hari tinggal dengan korban. Itu lagi ngapain? Ya, katanya sih dia tidur itu, bapaknya itu tidurnya ngorok berisik. Terus Nah akhirnya ditutup pakai apa? pakai besi. Besi ya? Iya, pokoknya besi dah sekitar jam 2-an. Tapi bener pakai linggis kan? Ya sementara pengakuan, pengakuan dari. Kalau tersangka udah diamankan tuh? Sementara diamankan. Termasuk barang bukti? Ya di kaos, kaos yang berlimbah. Pemakaman korban yang menjadi penghulu desa Sukamakmur ini dilakukan pada Minggu dini hari tadi di tempat pemakaman keluarga Kampung Sumur, Bekasi, Jawa Barat. Istri dan anak-anak korban menyerahkan sepenuhnya proses hukum pada kepolisian, termasuk mengungkap penyebab pasti pelaku tega menghabisi nyawa ayahnya sendiri. Dedi Beben, Bekasi, Jawa Barat.